aksmi sang ajeg tuah buka kekitunya parah mapuni tekining ideuwe jagdor asramo utami ne madan daging taster ajine pi dadah bapu khlawan ning nitinin catur asrama mau utama wah tur asaramone tutunan cening duwa undak-undakan hidup manusane kada siku siku Tesuk seman anemadan catur asramu Barakmu cari asramu Geruh asdo asramu turmaning selanturnyani Dupinakanning kekuat sepat siku-siku Rawati nganudia Kewaluh kini-kini Tanyan jenik Niti nana ni madan daging-daging Tutur mautamu Tuak power kini Keneh nginuti nana madan Yusan angu Tanyan diwa Nda Setujuan setu tujon pawarah bapone jene duwa angon titi pengancan di kalang neng metulak wali ke jagat sunil Se ide danne parup mearas sasarang sami wantah kadia sampunike piteket ide bujangger si sangguruhan maeus an leuwih sing mah utama puru itu rek rengpuri muh katelingi kiduh bujang <tis> geuresi ma <tis> jang meresim maporah ka tekang ning sisie polapan manuh hariru pangandikan idani ya Angkuin tenani debu janggorsi Wantah jepas jahat Riz daging-daging tutur mahu tamu Mecik noru magok peradanya ayam ide bujang resi, sampun macik, macik nering su bawawani duni sang maraku uiku paratnya kedua luri bago sapak rengarupu sajroning salah lawan ning dewa ratu aku mawe sanoan lepisan rupo bagus parayutnya cujak sandal iya nrarang mareng usang yang titiang tiang kewentenan ide bujang yang si. ni ning rokhang risajeroning iusan idan ne doro ngedamar <Sing> anggo doang ni ni <tuh> in ning pengade ke duni durung lingsir bisan durung werde makatiusan ida nya nasajaro ne kau yang bersi ya, ya, ya di astun kantun marakwi muduh maeus anu pasca direng daking daking tatu sampunteka sang kan ning page ulung idu malajak angarege niki kisahne makade pas jatuh murak geputus nglangkung Inggian sulak makemewah dar sama di desang marak geresi sang rumah keur sang rumah kelingsi mang anggobe wiwit sang kanning wijjasan peratnya ni ituang bujangur sinabda Bang si ini ke san nem ledang terus nu sih pare gge